ndagira ngo mbasomere umugisha. I want to speak a blessing upon you. Mu Giheburayo. And I want to speak a blessing in Hebrew. Ni mu Kubara 6:24. We are in Numbers 6:24. Wewe uri yaranje ukimenye ko ari mu rwo muri migwawe. 6:24? Yes. Okay. Yebarecha Adonai vaishmerecha. Amen. Amen. Uwiteka agumugisha akurinde. Yaer Adonai panav elecha vihunecha. Uwiteka kumurikishirize mu maso he akugirire neza. Yisa Yahweh panav elecha veyasem lecha. Uwiteka kurebe neza aguha amahoro. Amen. Amen. Shalom, shalom Israel. Amahoro, amahoro.